Karakiwa mayni jilaxa, jilata Fermín Torrejón, jupaxa Justicia Indígena Originaria, jay uksata, jach'a nación milenaria Pacajes esto. Jilata Fermín, kamisaki, jallalla hermano, walik purt'aniwaytaxa. Mä jallalla, pan jilata Isaac, walik extrañaspa, jumakan trabajayata, pero janiw horario mä purt'ayatxa jilat. Ukhamakipansti aruntwa taqpacha jilanakaru qawqhanis irnaqaptakisa San Gabriel, sintiaskiwa, mä apoyo churapxitu comunicacionatak. Ukaw sintiaski, ukhamaru jallallt'asma jilata Isaac. Ukhamakipansti arunt'araktwa aka provincias reconstituidas, señal Pacajes, Aroma, Villarroel, Inquisivi, Loayza, Murillo, Ayllu Yuto, Marca Collán, ukhamaraki provincia Camacho, ukhamaraki pä provincia Perú, pä provincia Chile. Ukanaka mä jallall purita, y jilanakasti ist'pan, ukhamakipansti jilata, aka organización sayt'äwixiwa 2016 ukan. Satawa jach'a nación Pacaje milenario. Kunat, nayratpachwa aka documento utji de 1500, revista 1700, de 1800, ukana, ukxar sayt'ata aka organización. Janiwa, aliq, tunka marnikiti, pä tunka marnikiti, hermano. Porque akaxa nayrata 1500 pacha, hermano, hasta 1900, listanaka utji. Ukhamarjamaw sartata jilata aka organizacionaxa. Ukhamakipanxa, jawst'ayt, mä tantachäwi apasin jilata, 31 de enero, aka local Sipca ukana, avenida 16 de Marzo, entre calle 7, ukankani jilata. Entonces, ukatwa jawillt'ata, ex mallkus, ex dirigentes, ex, nayra ukirak, wasapchi, yo soy ex dirigente, yo ex senador, yo soy diputado. Icha uka jilanakaru ruwta, de que mä propuesta apamsa, kunjamaskis, walikta irnaqaski, aka gobiernonakax, ujanis irnaqi mä propuesta, porque en realidad aka organización gobierno propio es de los pueblos indígenas. Kunamati constitución política siskixa, ukarjamaw, hermano, sartata aka organizacionax. Inclusive, arxat estuvo leyinixa tratados, convenios, acuerdos, taqpas ley, pero jilanaka, sullka jilanaka, no sé, kuna pasxchi, de repente, p'iqir kuna mantawixchi, uka wal llakichiñjam. Porque mä qawqha jilaxa amuyuskiw. Ikistu Ingavi mayni jila Juan satawa, perfecto, razón parlt'a. Y ukhamarak yaqha provincianakat mamanakas parlt'araki, bien, perfecto, ukatan jilanak. Entonces, ukarjamawa, jiwasaxa ch'amanchasxasna, sartasxa, janiw kunaskamas, jiwasa engañataksnas, ni traficatäksnas, hermano. Porque en realidad, jiwasa muntanwa mä suma qamaña, suma qamañ, jikxatay muntan, pero janiw suma qamañakit, wali llakinak, coleranakiw utji. Inclusive, urpachawa, pä kaynaschinxa, asaltxa autonaka, utar mantxi, ukast, suma qamañaspatis, inclusive, kullakanakaru chhaqtayxa, janipini razonanxtan aka vidan, hermano, ukatwa sayt'ata aka organización, jach'a nación Pacaje milenaria, nayraqatar sarañpawa, y mayaru tukuysna, hermano, porque janiti mayar tukuñäni, hermano, allchhinaka kawkinkaris, ukaw wali llakinanakar preocupapxit, porque esta wali temanakaw parlaña utjan aka tantachäwin jilata Isaac, entonces, sintiwa, jawillt'äwir taqpach, qawqha provincia reconstituitak, ukat janis reconstituitak, ukanas jutapxañpa, porque chiqpachas yaqhip jilanaka janiwa suma entiendirikit materiat, hermano. Waliki, wali. Jilata Fermín Torrejón jupaxa Justicia Indígena Originaria jay ukhama. Jilata Fermín, jichhax magistradonakaw se han prorrogado sasawa Bolivia markan jaqix parli. Janit mä qawqharunaks ukat jaqhat'awayasman, a ver, kunjams jumanaka amuyasipkta aka Justicia Indígena Originaria uksankirinaka. Walikiw jilanaka, jupanaka kus luray puede, hermano, jupanaka ley lurasipxi, jupanaka munataparu jiwasan apnaqisti, hermano. Además, ninkharaw sista, janiw walkiti justicia ordinaria. Nayaw asistama audienciaru, k'arinakak waliw sisxi, uka janiw razonakiti, hermano. Walaruñjamarak, colerañjamarakiw, hermano. Nasistwa, porque jiwas aymaranakaxa chiqpach thaki apnaqtan, hermano. Inclusive, jiwasanakaxa janiw k'ariktanti, janiw kunti lurkap uka clasiktanti, jila qhasaw yaq, porque justicia comunitaria es perfecto legal. Uka waliki, waliki. A ver, jilata Fermín, jumax saskayätawa, Perú markanxa, a ver, noticias, ukan, wiphalampiw departamento de Puno ukaxa jiwasjam aymarat parlt'asipxi, medios de comunicación uksanakan mistapxi ukham. Perú markanxa uka Puno, uka chiqati justicia indígena originaria ukampixi, mayakixañänit aymaranakaxa, kunjams jumanaka amuyapta, jilata? Payakipa, jilata, mayakïñpaw. Uraqis uñt'atäxarakiw jichhu, qamar janiw aparaxisnas ni kunas, hermano. Entonces, mä coordinación, juez ak utjañäpi, hermano. Mä anchachasiñataki, nayraqatla sarantañataki. Uñjta jila mä presidente mantixa, qawqha 80 muertos, 70 muertos, peruano luri. Uka jani razonäkiti, hermano. Porque janiw utjañpäkiti nuwasiñäni kunas, ideológicamente, eso sí, nuwasiñäni, hermano. Jupasan wakt'istu ideológicamente. Lïxaru. Jan ley utjipan jani respeto, jani jaqixsnatix, jan respetirix, porque aymar jaqixa, los 36 nacionalidades, tenemos leyes, tenemos identidad, tenemos cultura. Ukay verdad, jani justicia ordinaria apnaqirix. Sañäni, no tiene identidad, no tiene cultura, no tiene territorio, no tiene nada, hermano. Ukay wali llakix, pero el problema más grande, no nos entendemos entre nosotros. Ese es el gran problema, hermano. Waliki. Jilata Fermín Torrejón, jay ukhama, jupaxa wali uñt'ata jilataraki, justicia indígena originaria. A ver, jilata Fermín, janiti mayampi yatiyawayasman jichhaxa CIPCA tuqina, Avenida 6 de Marzo, ukhan mä jach'a amtäwi phuqhasini, sasini, y kamsansa, sasinas yaqhipanak jan sum ist'apxaspat, a ver, jumankiwa. Sí, walikiwa, ukalayku sista, hermano, jilanak, ist'irinak jutapma. Paqallq provinciaxa ni reconstituytaxchi, entonces, ukan churxapxäwa acta de constitución, ya, acta de asamblea, posterior elecciones, ya, yaqhip jilanakax jani yatkasas reunionar jutxiti, hermano, entonces, yaqhip khititi reconstitución lurüwi, ukanakaxa chhaqatap sarxapxi mä vidar, hermano, ve, ukanak sari yatiyatäxit, ukanakaw yatiyasini, ukhamarakiwa, aka usu tuquta, pandemia, ukat yatiyas parlasitarakini, ukat INRA tuquts parlasitarakini, decreto más decreto, jal, uraq aparaskist jan dueñor tukuskta, entonces, ukaw jan askïkiti, entonces, ukanakat parlatäni, hermano. Kuna fecha, kuna pachankanis ukax? Aka 31 de enero, aka phaxsinkani, hermano, a las 9 de la mañana qallantani y hasta 2 de la tarde más o menos. Yaqhipanakax sapxaspa, jilata Fermín, jani ukaxa dirigentenakatakipachaw nayax basistxa, kuna ukar munirist sas jupasti jutaspati. Sintiaski uka jilata, porque taqi derechonïtan, hermano, yatiñpaw wakt, hermano, jilanakaru, warmis, tawaqus, kullakas, jóvenes, más que todo, porque janiwa jayat ley apanitampik jiwaspur engañasksnat, porque jiwasan utjistu ley originaria, ley de los pueblos indígenas, porque jiwasa pueblotan, hermano, sabía qhan, kunat, uka pueblonxa utji, hermano, autoridades, territorio, entidad, taqi phuqhata, hermano, inclusive janiw mä arus yaqha paisat yatiqat utjkistut, hermano. Muy bien. Jilata Fermín, a ver, tukt'ayañatak kunamp sarxat'awayäta. Ruwt'awiristaki jilanaka jutpan, uka cabildur, jach'a tantachäwi, yatxatir jilanaka. Entonces, ukhamarakiwa, ayllus y markas, Urinsay, Aransay, taqpachaniw jutapxañpi, hermano. Janiti ukham mä tantachäwi sarkañäni, khitis awistan, kunjamas yatiñän, kunjamas parlakipasañän, jiwaspuras, hermano. Ni igual que pata, entonces, ruwt'iristwa, jutapsam jilanaka, mä jallañampiw katuqt'atäskan, hermano. Ukhamarak quizás tiempotaspa, akats visit'apxitasmi, hermano, qharüru. Porque ukat mayakanxa, tantachäwi utjani sawiñäniwa a nivel nacional. Waliki. Pacha utjanixa purt'anitaniw, jilata Fermín, jallallt'ismawa, waliki, jikisiñkama. Jikisiñkama, jilata, nä sumar jallallt'araksma, jallallapan aka Qullasuyu markataki, pueblos indígenas. Waliki, waliki, un jallalla. Jay ukhamata jilata Fermín, jupampis aruskipt'awaytana. Jila kullakanaka, programa Dialogando.